We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon, mga kapuso, unina ang Balitang Bicolandia. Hatod niyan pinakadarakula sin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolovieres. Kami ang tropa ng katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayon nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo padagos na agrangay kan mga Bicolano. Sa indang pagbuhay, apektado kan sunod-sunod na aumento sa presyo. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jesse, epektibo ngon niya na aldaw ana nasa 3 hasta 5 pesos na paglangkaw sa presyo kana krudo asin gasolina. Ika 14 beses na ining pa oil price hike. Ngunya na taon sana asin an arog kaining sitwasyon an nagiging dahilan man kung taano ta napipirita ng an mga food asin na drink manufacturer sa Pilipinas na langkawan man ang presyo kan sa indang mga produkto. Kan magpuon ang COVID-19 pandemic, saro ang delivery kan mga essential goods arog kan pagkakan asin inumon sa mga maswerteng da inaprakasar. May delay huli sa mga quarantine control checkpoints, alaga dagos-dagos man giraray. Alaga da isubuot hunaon kan mga ahente na ang sunod-sunod na oil price hike ngunya na taon, ang labing makakaapektar sa saindang paghahanap buhay. Pagtaas kang fuel, syempre mataas man si mga prices me para makakompensate duman sa losses kang company. Nasa 20 pesos kada case ng energy drink na kaya ang kinaipuhan na ilangkaw kan sa indang kumpanya, puon kan magparalangkaw ang petrolyo. Halangkaw man kaya ang konsumo ninda ng krudo sa urual daw na delivery sa Rinconada area. Ang ibang ahente naman, nagigibo na sa nanin ibang paagi, nganing maski papaano, makadilihin sa man giraray sa kada aldaw. Tatawagan na lang namin yung customer para hindi sayang pagpunta doon sa isang area na napakalayo. Which is pag pumunta ka hindi naman siya kukuha. Naglangkaw man subuot ang presyo kan piranindang produkto, hinhuli ta halangkaw man ang konsumo sa tracking pasana kaini Haling Manila. Mientras tanto, magin ang benta kan mga negosyante ang apektado naman subuot kaini. Inestimate mi na lang po ang sarong semana kumpara ang dapat na makukonsume mi, maipapaluwas mi. Ta syempre sa budget. Nagbabawas na po. Tapos ang mga customer po, date naman ang babarakal na. Dung dakulan talaga. Pirmi naman subuot naghahanap si Gina nin promo sa mga ahente. Tanganing dawa medyo mahal, may pambawi man sa saindang mga parabakal. Apwera sa paghahanap buhay, Jesse, dakulang kawaran man subuot sa personal expenses kan mga ahente at sinegosyante ang krisis sa petrolyo ta. Imbis kaya na ireserba ninda sa iba pang pangangaipo ang sa indang kwarta sa krudo o gasolina kanlunadaninda pasiring sa trabaho ini napapaduman. Jesse? Josh Mabalos, Jessica.
Nagpapadagos ngunyan ang pigigibong pag-irahay kan Camarines Norte Electric Cooperative sa mga koneksyon kan kuryente sa mga eskwelahan sa probinsya na gagamiton como polling precinct sa maabot na eleksyon. Pigsyerto man kan nasambitan ng kooperatiba na dai magkakaiguanin problema sa supply nin kuryente sa probinsya durante kan aldaw kan pirilian. Nagkundusir naman subuot ang Kanoreco technical personnel nin inspection asin load survey sa Provincial Canvassing Office asin sa Provincial Capital SP Session Hall como parte kan sa indang pigigibong preparasyon. Apwera kainin nagkaigwa naman subuot nin parallel maintenance activities ang NGCP sa nasambitan ng lugar. Sisiguruhin po namin na maibigay natin na maayos yung pong direktiba sa atin ng national government at ng ating mga national agencies na ma-ensure po yung continuous power supply during, before and after ng election. Duwang rider gadan sa magkasuhay na aksidente sa tinampo sa Daet Camarines Norte asin Sorsogon City. Mantang 28 anyos na lalaki sa Lupi, Camarines Sur, irido man makalihis na mabudalan nin motorsiklo. Uyan report. Irido ang sarong 18 anyos na daraga makalihis ng aksidenteng mabangga kan sarong motorsiklo mantang nakatindog sa gilid kan tinampo sa Diversion Road kan Barangay Lagon, Daet Camarines Norte. Sigun sa report, pigbabagtas kan motorsiklo na minamaneho kan driver na si Gabriel Anbabala, 22 anyos ang kalabaan kan tinampo sa nasambitan ng lugar. Alagad nahagup kay ni ang 18 anyos na si Gian. Nawaran ng kontrol ang lunadan hasta sa nakatama sa poste asin nagsapon nin malalang tama ang driver. Tulos man na nagresponde ang mga otoridad asin idinalagan sa ospital ang biktima asin ang driver kan motorsiklo. Alagad pigdeklarar ng gadaan ang nasambitan ng rider. Una niya pong nabangga itong isang babae rin. So suddenly, habang nung nabangga naman yung babae, dumiretso naman siya doon sa portion ng poste kung saan doon sa nagkaroon ng major accident. Gadanman ang sarong rider makalis makasalpok ang minamaneho kaining motorsiklo sa sarong truck sa intersection kan Sitio Baribag, Barangay Bibingkahan East District sa Sorsogon City. Sigun sa imbestigasyon kan Sorsogon City Police Station, gikan sa Legazpi City Albayan Rider kan makabangga ini sa truck na gikan man sa Bacon District asin pasiring sa Sorsogon City. Huli sa kusukan impact, nagsapon nin malalang tama ang rider na naging rason kan sa iyang pagkagadan. Mientras tanto, sa Lupi, Camarines Sur naman, irito ang sarong 28 anyos na lalaki makalis mabudalan nin motorsiklo sa Zona 4 Barangay Belcruz. Sigun sa PNP, pigbabaybay kan motorsiklo ang tinampo sa nasambitan ng lugar kan basang nasa nakaining mabangga ang biktima na sinasabing nasa impluwensya nin arak. Nag-slide subutan motorsiklo, rason kung taano nagsapo man nin lugad sa lawas ang rider asin back rider kaini na mayong mga sulot nin helmet. Tulos man na pigdalagan sa ospital ang mga nairidong persona. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Nagkausa nin magabat na bulos nin trapiko ang sarong tambak na trigo na naula sa taho kan tinampo sa kalabaan kan Maharlika Highway sa Barangay Del Rosario, Nagas City. Sigun sa driver kan truck na pigkargahan kan nasambit na trigo, hali pa ini sa Batangas sa sinakatalang i-deliver sa Banwanin Pili, Camarines Sur. Pag-abot sa nasambitan ng lugar, bigla na sa nasubot ining nabudalan kan nakasunod na bus na hali sa parehong direksyon. Sa kusog kan pagkakabudal sa truck, nabukasan ang likod na parte kaini asin naula ang pangargang trigo. Makaliis ang insidente, nagdurudiretso pa subot ang bus hasta sa nakabangga man din sa Center Island sa lugar. Maswerte man na mayong nakulgan sa insidente asin sigun sa mga otoridad, igwan ang pag-uulay sa pagultanan kan mga driver kan mga imbueltong lunadan. Bali, pagliko ko po dyan, dire-diretso po yung bus. Sinalpok po yung kuwitan nung truck po. Pero malayo pa po siya nung lumigo ako, kaya ang nadali niya po yung kuwitan ko. Gadana kan madukayan ang lawas kan sarong lalaking nagpapataw-pataw sa Ubo Falls sa Barangay Banugaon, Matnog, Sorsogon. Sigun sa report, posible subuot na nahulog ang biktima sa magapong parte kan busay asin tuminama ang payo kaini. Igwa subuot nin lugad sa payo ang biktima kan makuas sa lugar. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang imbestigasyon kan mga otoridad sa nasambitan ng insidente.
11,000 na poll workers sa Banuanin, Libmanan, Camarines Sur pinasairarom sa refresher training sa pag-andam sa saindang pagserbi sa Pirilian sa Mayo 9. Yan ang tinutukan live ni Veblen Reynes. Veb. Nagtiripon na ang poll workers kan South District kan Libmanan Camarines Sur tanganing liwat na tukaron ang mga responsibilidad kaini sa national and local election para sa COMELEC. Dakulang bagay ang organisadong preparasyon ngunyan pasana kulitaan Libmanan ang pinakadakulang banwaan sa Camarines Sur. Paramientras na nagpundo sa pagklase ang 23 anyos na si Sierra Bobis huli sa kadipisilang pinansyal. Nagpahingalo man muna siya sa trabaho, kaya ang bakanteng oras niya ngunyan, ipigatang na muna ni Shera para sa padangadang napirilian, como parte kan DESO Safety Support Staff. Ma-maintain po si sa safety po kang ang kagabusan po. Aram naman kan 29 anyos na si Arnel Abulok, na parte kan pagiging paratukdo ang trabaho niya ngunyan, como miyembro kan Electoral Board. Alagad kasabay kaini, katuyuhan niya na maging parte kan malinig asin patas na eleksyon. Mas mababantayan namin yung mas malinis, mas maayos ang magiging eleksyon sa darating na May 9. Duwasin da Shera asin Arnel sa 11,000 na poll workers na pigpasairarom kan Commission on Elections sa refresher training como preparasyon sa maabot na eleksyon sa Libmanan Camarines Sur. Ngunyan na aldaw ang mga miyembro kan DESO, DESO Tech Support Staff, Electoral Board, Medical Support Personnel, asin iba pang poll workers kan South District kan Banwaan ang nag-attendir. We're just refreshing the EBs ng roles nila and then some new updates po on the process. Minsan po kasi meron tayong mga updates on the procedures na hindi pa po na-discuss beforehand. Sa Libmanan, igwang 75 barangay na konsideradong fuera asin costales na lugar. Piglalaoman na kan COMELEC na dai magiging pasil ang distribusyon kan vote counting machines para sa final testing and sealing sa mga voting centers, huli sa Dakol asin distansya kan pirang mga barangay. Sa ibong kaini, pigsisyerto man subot kan ahensya na masusunod ang schedule kan distribusyon. Medyo talagang madami-dami silang i-distribute in one day ha. So I'm trying to see if I can distribute it yung mga talagang malalayong lugar a day before para whatever happens, pwede pang i-distribute on May 3. Jesse, sa aga, ang poll workers naman kan North District kan Libmanan ang mapasairarom sa refresher training. Mientras tanto, na italakan COMELEC ang nasa 72,000 na registered voters na maboto sa nasa 70 voting centers sa Banwaan. Piglalaoman kan COMELEC na siring kan mga nakaaging pirilian, magiging generalmenteng matuninong ang gigibuong eleksyon sa Banwaan. Balik sa imo, Jesse. Josh Mabalos, Vet. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Sarong jug din sa Calabanga, Camarines Sur, pigsakyada kan mga otoridad. Apat na persona arestado. Uyan report. Pasado alas 5 subagong aga kan sakyadahon kan Philippine Drug Enforcement Agency katabang ang kapulisan. Ang sarong drug din sa Barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur. Apat na persona ang naaktuhan kan mga otoridad na nagagamit kan pigpapangalad na bulong sa laog mismo kan asambitan ng drug den. Sigun kay Mark Anthony Viray, Provincial Officer kan PDEA Camarines Sur, haluy nang nag-ooperar sa lugar ang asambitan ng drug den. Ito pong modus nila, they are the ones supplying illegal drugs sa mga ating local fishermen. So bago sila ngayon papalaot, para may lakas sila sa siguro kung anong dahilan nila is gagamit muna sila, babatak muna sila. Nakumpiskar sa mga suspetsyado ang nasa 16 gramo kan pigtutubo ng shabu na nagkakantidad din po ko mas o menos 400,000 pesos. Kaiba ang iba pang drug paraphernalia. I'm reminding again and again that if you do illegal drugs, ito po yung kahantungan ninyo. So nakita naman po natin based from our previous operations, talagang mahuhuli at mahuhuli po kayo. Sa presente, nasa kustudiya na kan mga otoridad ang mga na-arestar na individual para hampakon ang kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.
Irido ang 52 anyos na lalaki makalisak sa kankan kainuman sa barangay Awayan, Libmanan, Camarines Sur. Sigon sa imbestigasyon kan Libmanan MPS, haloy ng igwang day pagkakaintindihan ang suspetsado na pigbistong si Edwin Curioso, 22 anyos, asin ang biktima na si Froilan Premia, huli sa iwal sa daga. Nagkapiko na subutan duwang magkataidarong mantang nagiinuman, kunsain rinapado ni Curioso si Premia sa payo gamit ang sarong pidaso ning kahoy antes dagos na pigsaksak sa tagilidan. Tulos man na pigdalagan sa ospital ang biktima mantang padagos pang pigahanap ang nagdulag na suspetsado. Arog po kanina na nag-iirinuman, nagkauga po ng argumento. So, sawa yun na. Naday na po kita maghalat na maging arog ka niyo or sirin arog ka niyo insidente para maiwasan po. Or else, pag-urulayan na po, kung may pwede po, mag-urulay kang problema, itong day nakainom. Gadana kan madukayan ang 54 anyos na lalaki nagpirang oras sana makalihi subuot ining magdulag sa Camarines Norte Provincial Hospital kung sa inini naka-confine. Sigun sa report, nakidago subuot ini sa sarong tindahan hasta sa nahiling na sana ining daina naghihiro mantang nakatukaw sa luwas kan sarong harong. Idinalagan pa man ini sa ospital alagad pigdeklarar ng dead on arrival kan mga doktor. Sa pakikipag-ulay subuot kan mga otoridad sa manihamyento kan ospital na pag-araman na naka-confine talaga ini, alagad bigla na sanang nagdulag. Pigtutubudan man na inatake sa puso ang ikinagadan kan nasambitan ng persona. Base doon sa mga napagtanungan natin, parang itong lalaki ay natatakot dahil magkasunod na yata may namatay na doon sa room na pinanggalingan niya. So psychologically, nag-ano sa isip niya na umalis doon at tumakas. Hababang turnout ka nagpabakuna nin booster dose, pigaatubang naagyat ko niyan kan Municipal Health Office kan banuan nin Bula, Camarines Sur. Pag-obserbar kan health and safety protocol sa pag-atindir sa election o election-related activities, pinagirumdum kan RHU. Uyan report ni Jessica Kalinog. Sa nakalihis na tulong bulan, namamantinir na ang zero COVID cases sa banuan nin Bula, Camarines Sur. Sigun kaya kay Dr. Evangeline Consolacion, Municipal Health Officer kan LGU Bula, dakulang kontribusyon digdi ang padagos na pagpapabakuna kan mga residente kontra COVID-19. Ang solusyon talaga katong problema kang COVID is vaccination. May 72% na po kita kang 70% of the population na kuata na po si immunity, herd immunity kang sa Bula. Mayo naman subuot sindang nanonotara na nagkakaigwanin COVID-like symptoms sa indang lugar. Alagad akulang agyat sa ngunyan ang hababang turnout kan pagbabakuna nin booster dose. Sa presente kaya, nasa 0.70% pasanakan target population ang nakaresibe na kan sa indang booster shot. Dakul po kaya nag-ano ang 2 doses da, garo fully vaccinated na sinda. Dahil ninda naarama, nakaipuan naman talaga mag-booster dose para tumaas na naman ang immunity kang ano. Pigra rani naman subuot ninda ang pagbabakuna sa mga barangay urog na sa mountainous areas. Tanganing dae na masakita na magpasiring sa vaccination site ang mga ini. Mientras tanto, munya na paparani na ang eleksyon. Nagpagirumduman si Dr. Consolacion na striktong obserbaran man giraray ang minimum health protocols tuyong nag-aatender nin election-related activities. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Air disc na imbensyon kan sarong Bicolana, nabibisto na bakusan na sa Pilipinas kundi maging sa bilog na kinaaban, huli sa bentahing mas hababang konsumo sa kuryente asin petrolyo kaini. Biston ta ang 23 anyos na Bicolana inventor na ini sa istorya ni Jessica Kalinog. Mas hababang konsumo ng enerhiya, zero global warming potential asin mayo maninhuma sa kapalibutan maging sa salud mismo kan mga tao. Inisubuot ang bentahe kan air disc air conditioning technology na imbensyon kan 23 anyos na si Maria Isabel Angel Palma na tubong Naga City. Taong 2015 sa edad na 16, kan mag-test run siya kan sa iyang airwave oven project kan aksidenteng madiskubre niya ang potensyal kan material na copper tube. Doon ko nakita na at the end of the copper tube, meron cold air and yung cold air niya, it was as cold as an air conditioner. So doon ko na-realize and doon ako nag-decide na what if, why not use this instead na lang the cold air.
hasta sa natawan siya nin oportunidad na maibali sa international competition ang sa iyang imbensyon. Kumpara sa commercially available na mga aircon na 1,500 watts ang konsumo sa kuryente, ang air disc 150 watts na ang consumption. Kaya dakulang kagianan talaga ini sa mga tao. Padagos niya man ining pigde-develop para naman maging car o transportation air conditioner, asin mapuuna na ang mass production. Saro man subuot ini sa pwedeng maging solusyon sa pigatubang na krisis sa petrolyo. With the air disc, hindi natin kinakailangan na kumuha kumbaga ng maraming consumption from the gas. So magiging parang relative in comparison with the car aircon that we have now na grabe yung consumption, magiging lesser yung consumption and tataas yung mileage ng sasakyan. Medyo masakit subuot huli sa humakan pandemya. Asin urug na sa diring kwartapaan sa iyang pigagamit ngunyan. Maswerte na sa nangani na supportive man ang sa iyang pamilya sa iyang karera. Mechanical engineering graduate asin kadakol man ni naging imbensyon ang ama ni Angel, kaya aki pa sana siya, exposed na talaga siya sa science and technology. Asin siya sa anum na babaeng magturugang, ang garo nagsunod sa yapak kaini. More than that, yung invention niya rin, kumbaga, parang naging sidekick niya ako na kapag kailangan niya ng martilyo, ng screwdriver, andun lang ako sa tabi niya. Aminado si Angel na ba kung madali ang karera na pigtatahak niya ngunyan, alaga de isubuot siya mauntok sa iyang napunan, asin lugod mas dakol pang imbensyon ang sa iyang magibo. Sa paglaom na mas dakol pang hoveness o rugna kababaihan, ang ma-inspire na magproducer man in eco-friendly inventions para sa healthier earth na maiistaran kan mga masunod pang henerasyon. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Pigurgulyo kan PNP Milaor na Mayo sindang na irehistrong pagbalgar sa pigkundusir na Comelec checkpoint kanakalihis sa mga aldaw sa laog kan nasasakupan na banwaan. Sigun ki Police Senior Master Sergeant Porfirio Jesus Bragais, tagapagtaram kan hepatura, dakulang bagay ang mga pigkukundusir na information campaign tanganing maaraman kan publiko partikularmente kan gun holders an manungod sa pigpapautub na Comelec gun ban durante kan eleksyon. Kaibaman kan sa indang personahe sa pagsagibo nin checkpoint ang Comelec officer kan nasambita ng banwaan. Padagos man subuot ang pagkundusir kan Oplan Katok kan sa indang hepatura nganing maengganyar ang mga gun owner na isurrender ang sa indang mga badil na dairehistrado asin mayong maninigong dokumento. Maganda naman siya ang assessment ng sa Comelec checkpoint, lalong-lalo na sa tulong po ninyo. Nagiging alam na ng ating community na talagang implemented yung Comelec gun ban and checkpoint. So, upon mag-meets doon lang sa checkpoint, automatic nag-minor sila and nagpe-present din yung necessary documents. Como pagandam sa papabuto ng Labor Day sa Mayo 1, nagkundusir nin sarong simulation exercise ang Civil Management Disturbance Team kan Camarines Sur Police Provincial Office. Sigun ki Police Lieutenant Colonel James Ronatay, tagapagtaram kan Camarines Sur PPO, obheto kan aktibidad na iprepararan sa inda mga personahe in kasong magkaigwanin mga daipiglalaumang insidente sa taho kan mga rally na posibleng ikundusir sa nasambita ng aldaw. Sa rumasubot ini sa saindang pigigibon lakdang como preparasyon sa napaparaning national and local elections sa Mayo 9 ngunya na taon. Duwang platoon man kan kapulisan ang nagpartisipar sa nasambita ng simulation exercise. That is in anticipation kung may mga magagawang magrarally, lalo na nitong paparating na May 1, yung Labor Day. So in case na may magrarally-rally at nangangailangan ng police intervention, nandyan po yung CDM natin on standby. Nagkondusir nin sarong training para sa mga barangay officials asin mga tanod kan Barangay San Lucas, Camaligan, Camarines Sur, ang mga personahe kan Camaligan Municipal Police Station. Saro sa naging sentro kan aktibidad, ang pagtukdo sa mga partisipante kan mga dapat gibuhon en kasong igwanin daipiglalaumang insidente, arug kan pagresponde sa mga krimen kung sa impigtukdo man ang tamang proseso kan citizens arrest
para sa mga caught in the act incidents. Sigun kay Police Lieutenant Alin Molina, dakulang bagay na maedukar ang mga barangay tanod kan sa indang mga dapat gibuhon tuyong may mga daipiglala o mang insidente. Urog na ngunya na napaparanina ang pirilian. Apera sa training nagkundusir man ang nasambitan ng hepatura ninsarong symposium para sa mga jovenes. Nganing itulod ang sa indang kampanya asin advokasya kontra illegal na droga. Yung mga bipas natin lagi na, lalo na ngayon na summer vacation, katuwang natin sila sa pag-secure ng safety ng ating mga kabarangay habang nagbabakasyon sa bahay. So natatap namin sila sa mga simpleng responde na nauuna sila sa area. Nasa 8,000 na mga bala, 72 na mga magazine, duwang M16 rifle ang nakuakan mga otoridad sa subuot taguanin gamit kan pigtutubudang miyembro kan rebeldeng grupo sa barangay Kalpi, Bulan, Sorsogon. Nakuaman sa lugar ang mga personal na gamit asin pigtutubudang mga dokumentong pampropaganda. Pigkukonsiderar man subuot na blessing in disguise kan mga soldados ang pagkakakua sa mga ini. Huli ta makakabawas na ini sa mga pwedeng gamiton kan subuot makawalang grupo sa saindang maraot na mga gibo. Padagos man ang paghagad kan Philippine Army nin suporta asin kooperasyon sa mga Bicolano tanganing magin matrayumpo ang laban kontra insurihensya sa rehiyon. Bagong mobile application na makakatabang para mas mapauswag ang turismo sa Camarines Norte, binilugkan provincial government sa tabang kanpirang pribadong kumpanya. Uyan report ni Don Jimenez. Huli sa epekto kan pandemya, nahiling subot kan publiko ang dakulang papel kan digital platforms asin social media, urug na pag-abot sa turismo na nagtataong ganar sa manlain-lain na lugar sa nasyon. Sangunyan kaya sa tabang kan Sorontali Communications Company asin mobile application developer, mas mapapakarahin na ang digital platform na magagamit sa pagpapauswag kan turismo kan probinsya. At sites and attraction, ang mga accommodation facilities natin, mga resorts, at pictures or photos ng resorts at kung magkano, kung paano kaabot sa lugar at maraming at ibang mga information. Kasabay kaini, pinirmahan kang gobyerno probinsyal kang Camarines Norte asin mga pribadong kumpanya ang sarong Memorandum of Agreement para sa paglunsar kang GoCam Norte app na obhetong maparikas ang pagdiskubri kang magagayon na tourism destination sa probinsya. Makakatulong nung po ito sa mga taga-Camarines Norte. Why? Minsan tayo yung mga taga-Camarines Norte, hindi po natin alam yung mga lugar na dapat natin tingnan, dapat natin mahalagan. Katakod kaini, positibo ang gobyerno probinsyal kang Camarines Norte na dakulaan maitatabang kang nasambitan ng app, urug na ngunya na nagpuuna liwat na mabuhay ang turismo kasabay kang paghalwag na kang mga panundon kontra COVID-19. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Primerong digital application para sa mga mawot mag-aprobitsar kan serbisyo kan DepEd Camarines Sur, formal ng pigbungsod. Downloadable forms, memorandum, asin iba pang importanteng dokumento kan opisina, mas madali na subuot maa-access sa tabang kaini. Uyan report ni Jessica Kalinog. Less hassle na ang sistema para sa mga may katuyuhan sa Schools Division Office kan DepEd Camarines Sur. Magagamit na kayaan sa indang very own CS app o Camarines Sur applications. One click away na sa nadigdian pag-access kan project loads, email reset, latest memos, downloadable forms, SDO trunk lines, asin iba pang SDO digital services. Gamit sana an sa imong Android phone. Parte subot inikan pigtutulod nindang quality management system asin Prime HRM. With the pandemic, we really would like to serve them well. So even online, they shall be able to get our services. Alagad sa presente ang Camarines Sur teachers and personnel mo na ang makakagamit kaini. Mataonin link as in QR code and ahensya para sa mga personaheng mauot kaining mag-aprobitsar. We have conceived it or we have created it collaboratively with different IT staff and different people in the IT section. And that's why we came up with this para makatulong sa mga client namin sa DepEd, especially yung mga teachers and the transacting clients. Iniman subuot ang pinaka-enot na digital application kan ahensya sa Bicol Region.
Sa presente na sa improvement stage pa subuot ang CS app. Makakatabang man ang pag-access ngunyan kan mga personahe kan ahensya, tanganing mahiling. Kung ano pa ang mga kaipuhan, napakarhayon digdi. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. 57 swimmers hali sa man iba-ibang parte kan Bicol magin sa luwas kan rehiyon ang nagpartisipar sa Daruanac Open Water Swimming Competition na pinkundusir sa Pasakaw ka Marina Sur kan weekend. Padrino kan aktibidad ang LGU asin pribadong stakeholder katuwang ang Coast Guard, Maritime asin iba pang ahensya. Nagsabak sa nasabing kompetisyon ang mga babae asin lalaki, swimming enthusiast asin triathletes na nag-eedad 12 hasta 59 anyos. Puon sa baybayon kan Sarong Resort sa Barangay Balogo kan Banwaan, naglangoy ang partisipantes pasiring sa Daruanac Island na nagsirbing rest point kan mga ini, dangan naglangoy liwat pabalik sa baybayon. Uminabot sa 2.5 kilometers ang rayo kan sa indang piglangoy, asin sa 57 na nagbale, 55 swimmers ang nagtapos. Nakarisibi ang mga nanggana ni trophy, medal asin t-shirt. Obheto kan aktibidad na ipabisto pa ang turismo kan Pasakaw kun sa inbistado ang Daruanac Island. Well known man si Daruanac for nanyaon lang siya diyan, pero yung gigibuan siya ng event para mas ma-highlight siya. So parang mas magayon siya na nakapagtabang sa ekonomiya, yung sa mga bankero nakapagtao din kami ng livelihood. Nagpatanig gunyan sa publiko ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP manungod sa nagapirang pasa o pasaanang insulators na nanotaran kan sa indang line crew. Posible subot na kausain ikan mga tama din bala ng tirador sa linya na sakop kan Naga Concepcion 69 KV sa Barangay Concepcion Pequeña sa siyudad ni Naga. Sigun Kinilda Sumera, tagapagtaram ka na sa ambitan ng opisina, sa presente nasa 16 na line insulators na naapektaran kan siring na insidente na posibleng magkausanin mga unplanned power interruption sa mga lugar na nasasakop upan kaini. Katakot kaini makondusir subot nin line scanning sa masurunod na aldaw ang mga personahe kan NGCP. Tanganing masigurar kung dapat nang ribayan ang mga naapektara na insulators asin masigurar na dai ini makakaapektar sa power supply urug na sa papaabuto na pirilian sa Mayo ngunya na taon. Madadalan ang episode ni niya sinibapang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV. www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV. As in, click and subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaybang rehiyon. Minulita sa GMA Regional TV, local news matters. As in yan ang pinakadakula as in mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolovier. Diyos mabalo sa indong pagantabay pati na sa mga kapuso niya tong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.